Aha, aha, aha. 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 Rachainn tú isteach. Aha. Bíga mapi curamach. Aha. Úsáid a bhéal is leabhar amach. Aha. Tás a théanns catá teacht. Ceist a Modh Coinníollach. Modh Coinníollach. Aha. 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 Céard a dhéanfá. Mbuafá. Crannchur náisiúnta. Céard a dhéanfá. Rachainn go dhéanfá. Ceannóinn teacht má breá. Thuairling fóg do má ghrá. Bheinn lán sásta. Sing má bhricfeasta. Thabharfainn mar stíorgruige. Dóiráin gach lá. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Anabi rover ha. Aha. Ma diggin tú an fá. Aha. They tú ré an ghrá. Aha. Is be tú cinnte lán sásta. Aha. Is ré le cainteas chrá. Aha. Modh Coinníollach. Aha. Modh Coinníollach. Aha. Modh Coinníollach. Aha. Modh Coinníollach. Aha. Céard a dhéanfá. Mbuafá. Ida bhricfeasta. Céard a dhéanfá. Ní thuirling éin ó barbaile. Chúnaíonn an scúl gan éon strá. Cud láimh go dtí a dó. Bheadh pizza am gach lá. Cineáling an trá. Dín seoin guit céin fá. Dhéanann gansaí mór le rá. Caithing gach éin lá. Bheirning ort le má ghrá. Fóginn thu an ghrá. Aha, aha, aha. Aha.